Hai guys, so di video kali ini aku udah bikin video nggak lama-lama ya. Video kali ini aku akan membuat hal squishy lagi. Langsung aja kita ke videonya. Sebelum video ini dimulai, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Langsung aja kita ke videonya. Pertama aku ada kentang. Ini kentang yang merah putih gitu. Ini tuh warnanya tuh bukan merah putih sih, warnanya tuh oranye, tapi di sini kayak kelihatannya tuh merah. Ini kentangnya tuh kayak warna oranye gitu, tapi kalau di kamera warna kuning. Belakangnya ini kentangnya. Next yang kedua, es krim ini yang warna biru. Squishnya enggak keras. Next yang ketiga aku ada ini tuh wishlistnya aku banget, burger lila kuma. Aslinya sih lila kumanya aku tuh udah punya yang warna hijau gitu. Burger makanan favorit di mall aku. Kalau aku ke mall pasti aku beli ini. Maaf guys, tadi tuh kayak ada temen aku gitu nih. Ice cream ice. Ada ini burger. Kalau ke mall tuh aku pasti beli ini. So cute. Yang keempat, yang terakhir ada ini di crispekin ya. Gak kelihatan ya. Ini aku akan buka. Let's open. Sekarang ini masih ada plastiknya gitu. Maaf guys. Ini langsung kita buka. Aku nge-squishnya enggak. Ini lumayan slow. Ini bukan license. Baunya tuh aku udah buka. Ini baunya. Ini squishnya, let's squish. Warnanya pink. Sebenarnya aku tuh mau bilang warna biru gitu, tapi lebih lucu warna pink sih. Dan udah dulu video dari aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Thumbnail. Komen kalian suka squishy yang mana. Bye bye.